Yeni bir podcast yayınımdan merhaba. Gerçeğin Yolları kitabı Roger Penrose'a ait Evren Yasalarının Eksiksiz Bir Rehberi kitabını inceleyeceğiz. Ama bu diğer kitap incelemelerimden ve diğer podcastlerimden biraz daha kısa olacak. Nedeni ise bu kitabın tamamen matematiksel ve akademik bir kitap olmasından kaynaklı. Bunu da şöyle açıklayayım size. Kitabı okuduğunuzda zaten Roger Penrose daha kitabın ilk başlarında matematiksel kısımları atlayabilirsiniz yazmış. Çünkü çok fazla teorilerin ya da evren yasalarının ya da kütle çekim teorisi gibi düşünebilirsiniz. Ya da Einstein'ın izafiyet ve görelilik teorilerini düşünebilirsiniz. Bunları matematiksel olarak ele almış ve anlatmış. Matematiksel diyorum, formülü verip sadece geçip işte bu formül bunu yapıyor gibi değil. O formülün nereden geldiğini de veya nasıl irdelendiğini, nasıl dağıtıldığını, nasıl denklemin çözüldüğünü bunları içeren bir kitap olmuş. Ve evrenin ilk, yani insanlığın ilk başlangıcından itibaren matematikle evrenin nasıl ilişkili olduğunu anlatmış. Yani bir nevi kitap akademik bir kitap diyebiliriz. Yani sizin benim gibi, ben de dahilim buna, sadece fizik ve uzay konularına meraklı, astronomi konularına meraklı insanların herhangi bir eğitimi, yani fizik eğitimi almadan bu kitabı okuduktan sonra anlayacağı çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Neden? Ben bazı kitaplarda bu irdelenen ve Roger Penrose tarafından aktarılan çoğu teoriyi okumuştum. Ama tabii burada matematiksel olarak ele alındığı için matematik terimlerini anlamadım. Bu kitabın bana kattığı bir şey oldu mu? Evet, oldu. Ne gibi derseniz, kitapta aslında bir nevi bu yasaların nereden çıktığını da anlatıyor. Ben burada kitabın içindeki bilgileri sizle paylaşmayacağım önceki podcastlerimdeki gibi. Neden derseniz onu da anlatayım. Bu kitabın içindeki bilgileri paylaşırsam sizinle matematiksel olarak terimleri paylaşmam gerekecek ve bunu da kimse dinlemeyecek. Ben de dahil sıkılıyordum zaten. Kitapta bazı bölümleri elimden geldiğince atlamamaya çalıştım ama mecburen atladığım yerler oldu. Çünkü ben de çok büyük bir matematikten anlayan bir kişi değilim. Anlamak gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Eğer astronomi ya da uzayla ilgili bir şeyler yapmayı planlıyorsanız fiziğin içerisinde matematik var, uzayda matematik var, evrende matematik var. Matematiği bir şekilde hayatınızın içine dahil etmeniz gerekiyor. Ben bunu okurken sadece bilgi edinmek amaçlı, bilmediğim bir şey var mı, ek bir bilgi var mı, bunlara baktım. Özellikle bir şey çok dikkatimi çekti. Kitabın sonlarına doğru ve bazı yerlerinde sicim teorisine girmiş Roger Penrose ve kendi görüşünü de içerisine dahil etmiş. Sicim teorisinin çok kendince söylüyor bunu. Mantıklı gelmediğini söylüyor. Çok fazla savunucusunun olduğunu ama kendince böyle bir şeyin abartı olduğunu düşünüyor. Zaten kitabı okuyanlar bunun içerisinde bunu göreceklerdir. Ve başkaca teoriler var. Belki adını daha ilk defa duyduğumuz teoriler de oldu benim. Onların başlangıcında yani kendi açıklamasıyla teorinin ne olduğunu vesaire açıklamış. Ama sonrasında ufak bir kısımda açıklama, sonrası matematiksel olarak kısımlarına geçmiş durumda. Ve bu kısımda matematikli olduğu için bir süre sonra bocalıyorsunuz, anlamıyorsunuz konuyu. Aslında bir nevi bu kitap bence fizik dersi gören öğrencilerin, muhtemelen belki vardır bilemiyorum, bazı üniversiteler bunu bir kaynak olarak kullanıyordur belki, kullanılabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kitap şu an şöyle söyleyeyim size, çok kalın bir kitap, 1100 sayfa. Yani siz tahmin edin, daha başından direkt konuya girmiyor ama yaklaşık bir 100 sayfaya yaklaştığınızda direkt matematiksel konulara da girmeye başlıyor. Ve bir süre sonra eğer meraklı değilseniz, ki ben meraklı olduğum için okudum ama bazı yerlerini atladım, bunu da itiraf ediyorum. Çünkü atlamak durumunda kalıyorsunuz. Merak ettiğiniz kısımlarda özellikle okuyorsunuz. Öyle bir kitap düşünün bunu. Ama dediğim gibi, yani eğer bir fizikçi olsaydım ben bunu baştan sona okur ve anlayabilirdim diye düşünüyorum.
Ya da bir matematikçi olsaydım herhalde anlardım diye tahmin ediyorum. Çünkü Roger Penrose da aslında bir matematikçi ve fizik ve uzay denklemleriyle de uğraşıyor kendisi. Ve bildiğiniz üzere Nobel ödülü sahibi kara deliklerle ilgili. Roger Penrose'un kitapları güzel. Ben bir önceki kitabı Kralın Yeni Aklı'nı da okumuştum. Orada da çok zor terimler vardı ama Roger Penrose'un eski kitapları bunlar. Ve bu kitaplar gerçekten ileri seviye kitaplar diyebilirim. Gerçeğin Yolları ve Kralın Yeni Aklı için. Kralın Yeni Aklı'nda da yine kanalımda galiba ele almıştım diye hatırlıyorum. Yani yapay zeka ve simülasyon teorisi gibi çeşitli ilginç teorilere giriyor. Tabii bu bir fizikçi ve matematikçinin diliyle anlatıyor orada da. Gerçekten zor bir kitaptı o da. Ama okudum. Çünkü Roger Penrose'un kitaplarına değer veriyorum. Kendisi de benim için önemli bir bilim insanı olarak gördüğümden kaynaklı. Roger Penrose'un yine başka kitapları da var. Onları da temin edip okuyacağım elimden geldiğince. Bu merak hepimizde oluşması gerekiyor. Çünkü aslında evrenimizin sadece dünyadan ibaret olmadığını anladığınızda insanlık kısmı devreye giriyor düşüncelerinizde ve bu dünyanın çok ötesine bakabilmeyi düşünüyorsunuz. Aslında evrende yani bir toz zerresiyiz diyebiliriz ve bir toz zerresinin oluşturduğu ufak bir bölümde yaşıyoruz. Öyle bakabilirsiniz olaya. Burada yine kitaba dönersem Roger Penrose yani aralarda matematiksel kısımlarda yine kitap içerisinde değinmiş. İşte atlayın diye bu kısımları. Çünkü bilmeyenlerin de okuyacağını tahmin etmiş ama kitabın tirajının düşeceğini de kendisine defalarca söylemişler. Çünkü bunu şimdi ben böyle bahsediyorum ama ilgisi olsa dahi bazı insanlar alıp da okumayacaktır. Neden? Çünkü çok fazla matematik terimi var ve internet üzerinde de bu kitaba baktığınızda matematiksel çok ifadenin ve ağır bir kitap olduğunu bahsediyor. Ve birçok kişi bundan dolayı kaçacaktır bu kitabı okumaktan. Evet, genel itibariyle kitabın size katacakları olur ama matematiksel kısımlarını mutlaka dikkate alarak okuyun ya da alın diyeyim. Çünkü kitap şu anda çok pahalı düzeyde ülkemizdeki koşullar nedeniyle ve bu yüzden de bazı kişilerin temin etmeyeceğini de düşünüyorum zaten. Ama temin ederseniz de faydanıza olacak bazı şeyleri de görürsünüz kitap içerisinde. Kitap içerisinde yine faydalı gördüğüm yerleri ben özellikle işaretledim ama bu podcast içine dahil etmeme nedenim aslında çok az sayıda olması. Yani 7-8 kalem işaretlediğim yer oldu ve bunlar da zaten daha önce kanalımda videolarında konuştuğum kısımlar, biraz daha detaylı anlatılmış halleri. Kitabı temin edip kendiniz de okuyabilirsiniz. Ve özellikle kitabı bu noktalarını almama sebebim ya da bu podcast'e dahil etmeme sebebim yine matematiksel terimlerle ve bazı başlangıç noktalarıyla değinilmiş kısımlar olmasından kaynaklı. Yani şöyle düşünün, Platon ve Aristoteles'in ilk evren düşüncelerinden başlayıp şu an günümüzde geldiğimiz kitabın yazıldığı tarihe kadar gelmiş olan gelişmeleri içeriyor, teorileri içeriyor. Hatta içerisinde belki şu ana kadar duymadığınız birçok teoriyi de göreceksiniz ve hatta şöyle bir şey, Roger Penrose'un kendine ait düşüncelerini de kitabın içerisinde bulacaksınız ama dediğim gibi yani kitap daha çok matematiksel terimlerle ifade edildiği için bazı kısımlarda normal metin şeklinde devam ediyor. Yani 1100 sayfanın %20-30'u belki metin şeklinde gidiyor. Diğer kısımları hep matematiksel. Nereden geldi, nasıl geldi gibi soruların yanıtını veriyor. O yüzden ya kitap güzel. Ben bu şekilde açıkladım diye herkes anlamayacak diye bir kural yok. Belki bazı insanlar bu hobiyi ilerletmiştir ve matematikte bilgi olarak iyidir. Bu kitabı alıp okuyup daha da ileriye götürebilir bilgilerini. Benim sadece kitabı meraktan dolayı aldım. Yoksa hani ne diyeyim size, Gerçeğin Yolları kitabını duymamıştım. Sadece tesadüf eseri denk geldim ve almak ve okumak istedim. Çünkü Roger Penrose'un dediğim gibi daha önce Kralın Yeni Aklı kitabını da okumuştum.
Başka kitapları da var. Onları da temin edip okumayı düşünüyorum. Ama benim önceliğim, kanalda da sizlere faydalı olacağını düşündüğüm şey böyle aynı yazarlardan değil de farklı yazarlardan bilgiler elde edip kitap okuyup size onları paylaşmak üzerine olacak. Burada aslında kitaptan hiçbir şey okumadan devam ediyorum. Sırf kendi düşüncelerimi ve görüşlerimi söylüyorum. Bu kitapla kavrayacağınız bir şey de evrenin matematiksel yasalarla oluştuğunu kesinlikle kavrayacaksınız okuduktan sonra. Çünkü bütün uzay, bulunduğumuz dünya ve içindeki atmosferi vesairesi her şeyin aslında matematiksel bazı olgularla oluştuğunu fark edeceksiniz. Roger Penrose bunların doğal ve doğa kuralları olduğunu, doğa yasaları olduğunu düşünüyor ve bunu irdeliyor size. Bunu anlatıyor. Yalın bir dil değil, dediğim gibi biraz akademik bir dil aslında. Biraz da matematiksel bir dille anlatıyor. Yani bir fizik ve yani bir fizikçi olursanız zaten matematiği iyice biliyor oluyorsunuz. Bu kitabı alıp okuduğunuzda gayet net anlayabilir ve algılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama siz ve ben gibi belki bu podcast'i bir fizikçi de dinliyor olabilir. Onları ayrı tutuyorum. Siz ve ben gibi insanların bu kitaptan faydalanması çok az düzeyde, minimum düzeyde olur. Neden? Bilmediğiniz bazı şeyleri öğretir size ama harici matematiksel kısımlarda bocalarsınız. Ben biraz denedim, onu da bahsedeyim size. Matematiksel kısımları da okumaya çalıştım ama bir süre sonra ilgi ve odağınız dağılıyor, onu söyleyebilirim. Kitabın ne kadarını okudun diyebilirsiniz. Burada da yine dürüst olacağım. Sayfa atlamaları saymazsak belki 500-600 sayfayı doğru düzgün okumuşumdur yani. Bu da tabii o %20-30 dediğim kısımdan fazla ama onun nedeni de biraz merak oldu bendeki. Acaba ne kadar anlayabiliyorumu denemiş oldum. Bir de kitap okumayı ben seviyorum. Yani ilgi çekmese dahi aldığım bir şeye değer verdiğim için, yazana da değer verdiğim için okuma gayretinde oluyorum. Öyle söyleyebilirim. Evet, yine bu podcast çok uzun olmadı ama en azından Gerçeğin Yolları kitabı üzerine ve evrensel yasalar üzerine biraz konuşmuş olduk. Burada evrensel yasalar derken yine matematiksel yasalar üzerine konuşmadık tabii ki. Evrendeki yasaların matematiksel olarak nasıl ifade edildiğini bu kitapta bulabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki podcast'imde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.